Аҕыйах сылтан бэттэх Россияҕа социальнай суолталаах тутуу хаамытын государство уонна чааһынай эйгэ тэҥинэн сүрүннүүллэр. Республикаҕа бу саҥа сүүрээн эмиэ олоххо киирэн, тэтимнээхтик салҕаныахтаах. Саҥа ньыма уратыта уонна ол хайысханан ханнык объектар үлэҕэ киириэхтэрий? Республикаҕа социальнай суолталаах тутуулары үлэҕэ киллэриигэ государство уонна чааһынай тэрилтэ кыттыһан ылсыахтара. Ол курдук аҥаардас Дьокуускай куоракка кэлэр сылларга 12 социальнай суолталаах тутуу бу саҥа ньыманан тутуллуохтара. Тутуу курдук тутаах салааны государство уонна чааһынай эйгэ холбоон сүрүннүүллэрин туһунан сокуон өссө былырыын бигэргэммитэ. Онно этиллэринэн, бу ньыма икки өрүттээх сөбүлэҥҥэ тирэҕирэр. Уратыта диэн чааһынай тэрилтэ тутууну тиһэҕэр тиэрдэрин таһынан, уонча сыл иһигэр көрөр-истэр эбээһинэстээх. Ол эбэтэр дьиэ-уот этэргэ дылы сатаҕай оҥоһуулаах буоллаҕына, ону бэйэтин суотугар көннөрөн биэриэхтээх. Билигин Нам улууһун Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр Василий Бурнашов тэрилтэтэ фельдшерскэй-акушерскай пууну тутар. Бу күҥҥэ дьиэ холлоҕоһо бүтэн, кырыысатын саайаллар. Арбалитынан оҥордубут. Кэлэр сыл бастакы кварталыгар хайаан да үлэҕэ киллэриэхтээхпит. 5 сыл устата обслуживаниета барыта бу чааһынай бу бэйэбит киэнэ буолуохтаах, бу миэнэ буолуохтаах обслуживание. Онтон бу хаҥа киирбит программа Тутуу саҥа ньыматын туһанан республикаҕа 20 уһуйаан силгэ ситиэхтээх, онтон киин куоракка 12 тутуу былааннанар. Ити иһигэр Айыы кыһатын саҥа дьиэтэ ДСК уонна 92 кварталга оскуолалар, Сыырдаах бөһүөлэгэр 204 миэстэлээх оҕо саада торумнанар. Маныаха кыттыгас үлэ республика экономиката бөҕөргүүрүгэр төһүү буолуохтаах. Бүһүлбэ дьыссааттар 4,5 миллиард солкуобай, Дьокуускай куорат социальнай объектар 7,5 миллиард солкуобар ирдэниэтэ бюджеппит иһигэр. Оннук үппүт биһиэхэ суох. Ол эрэн бу ньыманы туһанаммыт биһиги бу чааһынай партнердары кытта баан нөҥүө үлэлэһэммит уонна инвестордары кытта үлэлэһэммит эбии экономикабытыгар инвестиция тардаммыт бу объектары тутуохпутун сөп. Тутуу саҥа сүүрээнин бастакы хараҥаччытынан Туллукчаан оҕо саада буолла. 75 миэстэлээх уһуйааҥҥа түөрт бөлөҕүнэн 120 кырачаан сылдьыан сөп. Сылаас сырдык дьиэ музыкальнай, физкультурнай саалалардаах, компьютернай кабинеттаах. Быһатын оҕо сайдарыгар иккис Дьөппөн нэһилиэгэр условия баар. Тимир суоллара, Якутцемент, производственный холбоһук көмөлөрүнэн уонна, конечно, правительствобыт, президеммит, министерствобыт өйөөһүнүнэн бу дьиэ тутуллан оттон үөрүүлээх турар. Маннык хабааннаах тутуу инникитин атын да улуустарга дьэндэйиэҕэ. Холобура, Бүлүү улууһугар 200 миэстэлээх уһуйаан олуга ууруллуохтаах. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.